كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Так, тафсир дӀадоьшуш ду вай. روي أن النبي عليه الصلاة والسلام قام إلى صلاة الظهر إماما. ТӀаккха дийцина хьадис ду, что элча дӀахӀоьттинера аьлла, Делан ламаз дан имам волуш, في غزوة ذات الرقاع, Зату Рикъаъ бохуш цхьа гӀазва ду, и фикъху сира, иншааллахӀ, оьшуш цу тӀехь. Конкретно кегадиг ду вай. И цхьа гӀазот тӀехь бара уьш боху. مع أصحابه, шен асхьабашца. فلما انتهوا من الصلاة, ламаз дина бевллачу хенахь, ندم المشركون على عدم الإقدام على قتلهم وهم يصلون. Сожалеть деш, дохко бевлира мушрик нах шаьш тӀе ца кхетта, уьш ламаз дечу хенахь царна тӀе ца кхетарна дохко бевлла бара уьш боху. فقال بعضهم, тӀаккха цхьаволчу церан цхьамма элира: دعوهم, уьш Ӏадбита, فإن لهم صلاة, церан цхьа ламаз ду, هي أحب إليهم من أبنائهم وآبائهم وأموالهم, шайн берашаллий, шайн ден-нанолла, шайн даьхнил деза хеташ дукха дезаш цхьа ламаз ду церан. يريدون صلاة العصر, то есть Ӏаср ламаз, малхбуза ламаз дац царна дуьйцуш дерг боху. فإذا رأيتموهم قاموا إلى الصلاة, шайна уьш гича, иза малхбуза ламазе дӀахӀиттина гича, فشدوا عليهم فاقتلوهم, царна тӀекхета бай уьш. فنزل جبريل على رسول الله عليه الصلاة والسلام, тӀаккха Жабраил малик деара элчанна, بهذه الآيات, хӀара аяташ далахь шуьца вай дешнаш. بين صلاة الظهر والعصر, то есть и шина ламазан юкъахь промежуток лахьа, иштта вахьйу доьссира. وعلمهم الله كيفية أداء صلاة الخوف. ТӀаккха АллахӀа иза, салатул хауф, кхераман ламаз муха дан деза хаа Ӏамадира царна, وأطلعه على قصد المشركين ومكرهم الخبيث. ТӀаккха иза мушрик нехан боьха мекарлонаш хаа хаийтира элчанна АллахӀа. فإذا قضيتم الصلاة, и дӀадели, хьалха урок связанный дара иза. فإذا قضيتم الصلاة, аша ламаз дина девлча шаьш, فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. ТӀаккха хӀиттина Ӏаш долуш, хижина Ӏаш долуш, шайн агӀонаш тӀехь дийшина Ӏаш долуш Дела хьахаве, فإذا اطمأننتم, шу паргӀат долчу хенахь, فأقيموا الصلاة, ламаз дан ма деза кхочушде. أي فإذا أديتم الصلاة وفرغتم منها, шу ламаз дина девлча, على الوجه الذي بينه الله لكم, АллахӀа шуна билгал ма даккхара иза некъахь, то есть салатул хауф. فأكثروا من ذكر الله في حال قيامكم وقعودكم واضطجاعكم, шаьш хӀиттина долуш, хижина долуш, дийшина долуш АллахӀ дукха хьехаве. واذكروه في جميع الأحوال, массо а хьолехь хьехаве. لعل الله ينصركم على أعدائكم, АллахӀа гӀо дан там бу шуна шун мостагӀашна дуьхьал. فإذا أمنتم وذهب الخوف, шу паргӀат далахь, кхерам дӀабаханехь, فأتموا الصلاة, ламаз кхочушде, وأقيموها كما أمركم الله, АллахӀа шуьга ма-аллара, тӀаккха дӀахӀоттае и ламаз, بخشوعها وركوعها وسجودها, шен хушуӀца, рукуӀашца, сужудашца, وجميع شروطها, кхийолу шен дисина шуруташца, условишца. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Телефонаш беззвук яха. Ламаз баккъал а бусалбачу нахана шен хан йолуш дӀахӀоттийна ду, шен хенаш йолуш. فإن الصلاة مفروضة على المؤمنين, бусалбачу нахана тӀедиллина ду ламаз, ومحدودة بأوقات معلومة, тӀаккха доза тоьхна ду цхьа билггал хенашца. لا يجوز تأخيرها عنها, иза хан хенашал дӀатата йиш яц иза, ولا تقليل عدد ركعاتها, я ракаӀаташ кӀезиг дан йиш яц, إلا في السفر والحرب. Хьо сафарехь валахь, я тӀемехь валахь, иза моменташкахь вай ма-дийццара, ламаз дац деш ду, вуьшта мегар дац. ولا تهنوا في ابتغاء القوم, шу кӀад ма ло, тӀаккха шайн мостагӀашна тӀаьхьадовлучу хенахь, когда вы за ними следуете, боху. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. Нагахь санна шу цхьа хӀума лозуш далахь, уьш шу ма бу шу санна цхьа хӀума лозуш боху. وترجون من الله ما لا يرجون, амма шу Делегара цара ца туьстучу хӀуманна сатуьйсуш ду шу боху. То есть в любом случае адамаш цхьатера ду, адамашийн массеран цхьатера лазарш ду, но бусалба наха иза лазарш царна Дела резаваре сатуьйсуш нах бу, тӀаккха в любом случае бусалба стаг кӀадвала йиш йолуш вац, керстаниг цуьнан цхьа а надежда хӀума йолуш ву иза, бусалба стаг кӀадвалар лартӀахь хӀума дац. نزلت تأنيسا للمؤمنين وتضميدا لجراحاتهم في غزوة أحد. Бусалба наха, уьш цаьрца, цаьрга уьш кӀадбеш, то есть церан самукъадоккхуш доьссина аят ду хӀара боху, церан ранаш дӀайоьхкуш даийтина аят ду хӀара боху. في غزوة أحد, то есть Ухьуд гӀазотехь церан хилла йолу. حين قتل من المسلمين من قتل وجرح منهم من جرح, церах леш верг вела веллачул тӀаьхьа, лазош верг лазавинчул тӀаьхьа. والمعنى: لا تضعفوا ولا تتوانوا, или ولا تتوانوا في طلب أعدائكم الكفرة. ТӀаккха кӀад ма ло, тӀаккха керста наха шу мостагӀий болу, царна шаьш тӀаьхьадовларехь, уьш лехарехь кӀад ма ло. والتعرض لهم في طلب أعدائكم الكفرة والتعرض لهم, то есть царна тӀекхетарх, тӀаккха кӀад ма ло. فإن كنتم تتألمون من الجراح والقتل, шу нагахь санна далахь лазар долуш, тӀаккха из-за травм или из-за шу цхьа гергара нах белла аьлла, шуна безаш болу нах. فإنهم يتألمون كما تتألمون, уьш шу бу шуна шу санна цхьа лазар долуш, цхьа бала болуш. غير أنكم ترجون من الله الأجر والثواب وهم لا يرجون ذلك. Однако шу Делегара цхьа мелан сатуьйсуш ду, уьш цхьана а хӀуманна сатуьйсуш бац. وكان الله عليما حكيما, АллахӀ баккъал хууш, массо а хӀума хууш, мудрый ву, أي إنه سبحانه عالم بمصالح عباده, АллахӀана шайн лайшна гӀоле долу хаа, حكيم في تشريعه وتدبيره, шайн закон дӀахӀоттарехь, хӀума управлять дарехь АллахӀ чӀогӀа мудрый ву. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق, баккъал ас хьуна бакъонца жайна доссийна, لتحكم بين الناس بما أراك الله, ахьа нахана юкъахь хьукам дархьама АллахӀа хьуна гойтуш долу хӀуманца, то есть Къуръанца, ولا تكن للخائنين خصيما, ямарт нах хьаваьлла, уьш бахьана долуш кхечаьрца къийса ма лолахь боху. То есть уьш защищать беш къийса ма лолахь боху. أي نحن الذين أنزلنا عليك يا أيها الرسول, со ву хьуна, хӀай Дела, хӀай элча, хьуна доссийнарг, هذا القرآن العظيم, хӀара сийлахь Къуръан, ناطقا بالحق المبين, бакъдерг дуьйцуш, билггал бакъдерг дуьйцуш ду и Къуръан, لتحكم بين الناس, ахь хьукам дархьама нахана юкъахь, بما عرفك الله وأوحى به إليك, АллахӀа хьуна довзийтина долу хӀуманца, من إنصاف المظلوم, и хӀун ду хьуна аьлча, шена зулам динчун справедливость цуьнан хьокъехь нисъяр, وإقامة العدل بين الخلق, нахана юкъахь нийсо дӀахӀоттаяр, ولا تكن مدافعا ومخاصما عن الخائنين, тӀаккха ямарт нах ларбеш, уьш защищать беш ма хилалахь, تجادل وتدافع عنهم, уьш бахьана долуш кхечаьрца къийса луш. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما, АллахӀан хьайн гечдар деха, баккъал АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي استغفر الله, АллахӀан хьайн гечдар деха, مما هممت به, хьайн дагадеана долу хӀума бахьана долуш, من الدفاع عن الخائن المنافق الطعمة المتظاهر بالإيمان, и хьуна дагадеанарг хӀун дара, защитить вар, хӀара ямарт мунафикъ тӀуӀма, ийман ду бохуш шайн лелаш волу. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم, хьо къийса ма ло шайна-шайна ямартло еш болчу нехан дуьхьа къийса ма ло. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما, АллахӀан бакъал ца веза خوان боху خائنا, гуттар а чӀогӀа ямартло лелош, къинош летош волу стаг АллахӀан ца веза. أي ولا تخاصم وتدافع عن الذين يخونون أنفسهم, хьо ма къийсало хьо дуьхьа, шайна-шайна ямартло еш болчу нехан дуьхьа, بارتكاب ما حرم الله من المعاصي والآثام, шайна ямартло муха йо цара, АллахӀа хьанам дина долу хӀума дарца, къиношах. فالله عز وجل لا يحب من كان مفرطا في الخيانة, АллахӀана ца веза иза шен ямартлонгахь тӀехвуьйлуш верг, متهما للبريئين من الناس, кхиболу нах обвинять беш верг, бехк боцуш болу нах обвинять беш верг, يعمل الذنب ويخون الأمانة, къа латто цо, тӀаккха аманат кхочуш ца до цо, лар ца до цо, ямарт хуьлу цуьнан, ثم يتهم غيره, юха кхиниг обвинять во цо, بالجريمة, и ша динарг цо дина бохуш, и преступление. نزلت هذه الآيات, хӀара аяташ диссина ду, في قصة من أعظم القصص, цхьа сийлахь къиссаташах, цхьа сийлахь дийцаршах, гуттар сийлахь дийцаршах цхьа дийцарх лаьцна диссина аяташ ду уьш, فيها مثل من أروع الأمثلة في الانتصار للحق والعدالة. Цу чохь масал ду, гуттар хаза масалшах, тӀаккха бакъо толош долу масалшах, справедливость толош масалшах хаза масал ду цу чохь боху. قصة سجلها القرآن في سجله الخالد. Къиссат ю иза, Къуръано дӀаяздина, шен даим хир йолуш йолу шен запись чохь дӀаяздина. ألا وهي إنصاف رجل يهودي. И хӀун къиссат ду аьлча, иза жуьгтийн таг, цуьнан справедливость, цуьнан хьокъехь яр дуьйцу къиссат ду иза. اتهم ظلما وعدوانا بالسرقة или بالسرقة, сиркъа эр ду, или сарикъа ала, масийтта кепара олура. И вара иза, ша обвинить вина вара иза, зуламца обвинить вина вара иза, цхьа хӀума лачкъийна ша цо аьлла. Бусалба дага, бусалба ву бохучо, и цо цхьа хӀума лачкъийна, цхьа хӀума тӀекхоьссина хилла цунна, тӀаккха оха дуьйцур ду кхидӀа, иншааллахӀ. وإدانة رجل من المسلمين, тӀаккха обвинить вара бусалбачу нахах, цхьа таг обвинить вара ду иза къиссат чохь. То есть бусалбачу нахах ву, но царна юкъара ву иза, ша ва мунафикъ ву. من ضعفاء الإيمان, слабый иман долчарах, يتظاهر بالتقوى والصلاح, шен Делах кхерар, дикалла шайгахь ду моттуьйтуш волу. كان هو السارق, и вара хӀума лачкъийнарг. وما كان من مناصرة قومه له, иза къисса чохь хӀун ду, иза стагана деш долу цуьнан къомо гӀо ду боху. والدفاع عنه, и ларвар, حتى هم الرسول عليه الصلاة والسلام, так что элча моьттинера, أن يقطع يد اليهودي, то есть цуьнан ойла хиллера иза жуьгтичун куьг хадо. لظهور قرائن تشير إلى أنه السارق, дош дала дера, хӀунда аьлча доказательствош яра, цунна тӀаккха именно и ву аьлла лачкъош, то есть тӀехула хьагуш долу хӀумаш дуй, иштта дара. Цундела элча, Ӏалайхиссалам, и ву моьттинера. ودفاع قوم طعمة عن صاحبهم المسلم المزيف بالباطل. ТӀаккха иза доказательствош кхин хӀун дара, иза ТуӀман, цуьнан къам дара, и ларвеш. Шайн бусалба, المزيف боху ду, подделка боху ду иза, то есть нийса бусалба ву бохуш ву, и ван вац иза, بالباطل, тӀаккха зуламца и шайн накъост защищать веш а вара уьш, то есть хӀокху элчанна ца хаьа цара хӀума защищать веш ву. Цундела иза хӀокху массара а бохуш а хилча, массо а хӀума цунна тӀе дуьгуш хилча, хӀара хӀара ву кхин лачкъийнарг аьлла элчанна дагадеана. وخلاصة القصة كما ذكرها المفسرون, тӀаккха иза, в общем, и къиссат муфассирша хьаха ма-дарра, أن رجلا من المسلمين يدعى طعمة ابن أبيرق, и ву иза, или Абрикъ ву иза, Убайрикъ ву те, дага ца догӀу суна. То есть цхьа таг вара бусалбачу нахах, ТуӀма бин Убайрикъ эр ду вай, иштта цӀе йолуш. سرق ليلا درعا وسلاحا من بيت جاره قتادة ابن النعمان. Цо буьйсанна, тӀаккха, доспехаш, тӀаккха герз а лачкъийнера шен лулахочун цӀа чуьра, Къатада бохуш волу. وكان ذلك السلاح مخبوءا في كيس. А и герз дӀадиллина дара цхьана еш хӀу, тӀоьрмиг чохь, فيه شيء قليل من الطحين, цхьа жима чохь дама дара цунна боху. وصار الدقيق يتناثر من خرق فيه. ТӀаккха и цо дӀалучу хенахь и дама Ӏенаш дара боху жим-жима, и цхьа Ӏуьргахула, и тӀоьрмиг Ӏуьрг даьлла хилла иза, иштта Ӏенаш хилла боху. فذهب بالدرع والسلاح. ТӀаккха иза либат хӀокхо ша даьккхина, Ӏуьйга либат цига хилла иза. Ну, муха делахь а, план, хӀокху кхидӀа дийр дерг и план хилла кхунна. فذهب بالدرع والسلاح, тӀаккха и доспехашца, и герзанца иза вахара, وخبأه, и цо дӀайиллира, عند رجل يهودي يدعى زيد بن السمين. То есть хӀара накъост волччохь дӀайиллира цо и боху. ХӀара жуьгти стаг волчу Зайд цӀе хилла цуьнан, واليهودي لا يعلم أن هذا مسروق. И жуьгтичунна хӀара лачкъийна хӀума ца хаьара. فلما كان الصباح, Ӏуьйре тӀееанчу хенахь, فقد قتادة درعه وسلاحه, иза Къатадан шен доспехаш, герз ца карийра, وشك في أمر جاره طعمة. ТӀаккха и ТуӀма вац, и ша бусалба ву боху, цунах шакка а велира боху сразу. فالتمسه عنده فلم يجده, и волчохь лехира цо, кара ца йира цунна. وحلف طعمة أنه ما أخذه, и ТуӀмас дуй беара ша и хьаэцна яц аьлла, وليس له به علم, и цуьнан хьал ца дойшина аьлла. وذهب مع جماعة من قومه, тӀаккха шайн къомах цхьа нах вовшах а вахара, يبحثون عن السلاح, и герз лоьхуш, فتتبعوا أثر الطحين. ТӀаккха уьш тӀаьхьа безара, иза дам дац охьаегна долу, цуьнан по следам иштта дӀабахара уьш боху, حتى وصلوا إلى بيت اليهودي, иза жуьгтичун цӀено тӀекхаччалц. فرأوا السلاح والدرع عنده, тӀаккха герз и волчохь карийра царна, فقالوا, цара элира: سرقته وخبأته في منزلك, лачкъа а дина хьайн цӀено чохь дӀадиллина аьлла. فقال اليهودي, жуьгтичо элира: لا علم لي بشيء من هذا الأمر, суна хӀокхунах лаьцна хӀума ца хаьа шуна, وإنما دفعها إلي طعمة, и ТуӀмас суна делла дара хӀара, хӀара тоьмиг белла бара суна, ووضعها عندي أمانة, аманат ду хьуна аьлла, со волчохь охьайиллинера цо и боху, аьлла цо. وشهد ناس من اليهود, жуьгташа тоьшалла дира боху, بأمانته وصدقه, иза тешаме, бакълуьйш ву аьлла. وبراءته من السرقة, тӀаккха хӀума лачкъорна гена ву аьлла, тоьшалла дира цара. فلما فشا الأمر بين الناس, и гӀуллакх нахана юкъахь даьржинчу хенахь, وخاف قوم طعمة أن يفتضح صاحبهم, тӀаккха и ТуӀма бохучунна тӀаьхьахӀиттинарш кхерабеллачу хенахь, шайн накъост опозорить ца дан, то есть хьуна гӀуллакх гучудаларна кхерабеллачу хенахь, قالوا, цара элира: انطلقوا بنا إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام, дуьла элчанна тӀе дуьйла вай, элира цара, ليجادل عن صاحبنا, тӀаккха вай хӀара накъост бахьана долуш и къовсам волуьйтур ву вай, бусалба ву хӀара, нет-нет, ولنشهد عنده, тӀаккха вай тоьшалла дархьама, عنده ببراءته, элча волчу хенахь, и цӀена ву аьлла. وسرقة اليهودي, и жуьгтичо и хӀума лачкъийна аьлла тоьшалла вай дадеш. فذهبوا إلى رسول الله عليه السلام, элчанна тӀе бахара уьш, وقالوا: يا رسول الله, цара элира, хӀай Делан элча, إن صاحبنا طعمة, хӀара тхан накъост, اتهم بالسرقة, ша цхьа хӀума лачкъийна аьлла обвинять деш ву хӀара, وهو رجل صالح بريء, хӀара чӀогӀа дика стаг ву, цӀена ву, وإن الذي سرق درعه هو فلان اليهودي, баккъалла лачкъийнарг иза жуьгти ву, и цхьа жуьгти ву, وقد أحطنا بذلك علما, тхуна и хӀума хаа а хаьа, وقد وجدت الدرع في بيته, хӀунда аьлча и доспехаш и волчохь, цӀено чохь карийна ю, وهذا أكبر برهان على صدق قولنا, хӀара гуттар а доккха доказательство ду, оха дуьйцург бакъ ду аьлла. فجادل عن أصحابنا، فجادل عن صاحبنا, тӀаккха хьо хӀара тхан накъост дуьхьа хьо къовсавелча, وأعلن براءته, иза нийса цӀена хилар ахь гӀара а даьккхича, من هذه التهمة الشنيعة, хӀокху обвиненех и цӀена ву аьлла, ара аьлча, على رؤوس الأشهاد, нахана гуш, فإذا لم تفعل افتضحنا, нагахь санна ахь ца даккхар, тхо йохьар ду, ونحن قوم أهل دين وإسلام, тхо нах ду дин долуш, ислам дин долуш нах ма ду тхо. فهم الرسول عليه الصلاة والسلام أن يبرئ طعمة وقومه, элчан дагадеара и ТуӀма, цуьнан накъостий цӀанбан дагадеара цуьнан, من تهمة السرقة, то есть из обвинения, то есть хӀума лачкъийна бохуш долу. ويلصقها باليهودي. ТӀаккха и обвинение иза жуьгтичунна тӀе кхолла лиира цунна, اعتقادا منه عليه الصلاة والسلام بصدقهم, ша тешаш волу дела, хӀорш бакъ бу аьлла шена хета дела, وعملا بالقرائن, тӀаккха хиталуш долу хӀуманаш, къараинаш хӀун ю, хьагуш долу доказательстваш ю уьш, то есть цаьрца Ӏамал еш, цунна тӀе кхолла дагадеара цунна иза, فقد وجدت الدرع عند اليهودي, хӀунда аьлча и доспехаш и жуьгти волчохь карийнера, ولم يعثر عليها عند المسلم, царна тӀехь нисвелла вацара бусалба стаг волчохь, то есть и доӀа ма волчохь, цунна тӀе нисвелла вац иза доспехашна. وإذا بالوحي يتنزل على رسول الله عليه الصلاة والسلام بهذه الآيات العشر. И вдруг вахью доьссира-кх элчанна тӀе, عليه الصلاة والسلام, хӀокху 10 аятца, التي تبرئ ساحة اليهودي, и аяташ дара уьш, и жуьгтичун агӀо цӀанъеш, وتدين ذلك المسلم. И бусалба стаг обвинить веш, المزيف, المزيف боху, вай ма-аллара, подделка еш, подделка юкъана агӀор, короче, бусалба вац иза. طعمة ابن أبيرق وجماعته المنافقين المتآمرين, тӀаккха обвинить беш, цунна тӀаьхьа хӀиттина болу, и планаш хӀиттина болу мунафикъ нах. الذين أرادوا أن يصرفوا النبي عليه الصلاة والسلام عليه السلام عن الحقيقة. Уьш бара уьш лиъаш, элча нийсонна тӀе, бакъдолу хӀуманна тӀе дӀахьовзо лиъаш, بشهادتهم الكاذبة, шайн пуьчча шахӀадатца, тоьшаллаца, ليجادل ويدافع عن صاحبهم, иза къийсавалархьама хӀара шайн накъост бахьана долуш, ويلصق السرقة, тӀаккха цо и хӀума лачкъийна бохуш долу хӀума цо тӀе дахийтархьама, بذلك اليهودي البريء, и жуьгтичун цӀена волу. وفي ذلك تنزلت هذه الآيات البينات, и хӀума дуьйцуш диссина ду хӀара аяташ боху. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله إلى آخر الآيات العشر. И 10 аят чекхдала цо кхара дӀадуьйладо. وهذه القصة درس, хӀара къиссат, хӀара дийцар вайн урок ю, من أبلغ الدروس, гуттар чӀогӀа урокашах цхьа урок ю хӀара, في عدالة الإسلام, исламан справедливость дуьйцуш. وبلوغه الذروة العليا, тӀаккха и ислама цуьнан кхачар дуьйцуш урок ю хӀара, лаккхара уровень бохург ду-кх иза. Лаккхара уровень في إنصاف المظلوم, шен зулам динчун справедливость дӀагойтуш, وردع الظالم, зуламтарг сацош. حتى ولو كان يتقمص ثوب الإسلام. И валахь исламский духар лелош, то есть ислам, бусалба ву ша бохуш. تقمص, къамис ду, то есть тӀейоьхна лелош, бусалба бедар лелош и валахь. وما أسماها من عظة وعبرة, ма чӀогӀа лаккхара хьехам бу-кх хӀокху дарсехь, ма чӀогӀа лаккхара хьехам бу. ثم تتابعت الآيات الكريمة. ТӀаккха лераме аяташ тӀаьхьа хьалхе хьадаьхкира: توبخ وتقرع أولئك الذين, довр деш, иза и планаш хӀиттина болчу нахана, تآمروا على اليهودي, и жуьгтичун дуьхьал, البريء, цӀена волу, فنسبوا إليه التهمة, цара иза обвинить винера, دفاعا عن صاحبهم السارق, шайн накъост, хӀума лачкъийна волу накъост ларвеш. فذكرت ما دبروه في خفاء. Иза аяташ хьахийна цара хӀиттина планаш незаметно. من شهادة الزور, тӀаккха хӀун планаш яра уьш? Пуьччан тоьшалла, والكذب, пуьчча, والبهتان, тӀекхуллуш болу пуьчча, وكشفت, тӀаккха гучу даьккхина иза аяташ, للنبي عليه الصلاة والسلام والمؤمنين عن خفايا هؤلاء المتآمرين. ХӀокху планаш хӀиттош болу заговорщикаш кийрахь долу хӀуманаш гучу даьхна, ورمتهم بالخيانة وتزوير الحقائق. ТӀаккха уьш ямарт бу аьлла царна тӀе цӀе кхоьллина иза аяташ, وتزوير الحقائق, тӀаккха нийса долу хӀуманаш подделывать цара ду аьлла, وعنهم يقول رب العزة والجلال, уьш буьйцуш АллахӀа боху: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله, нахах лечкъа уьш, нахах ларло уьш, АллахӀах ца ларло уьш. وهو معهم, АллахӀ цаьрца ву, إذ يبيتون ما لا يرضى من القول, цара хӀитточу хенахь планаш АллахӀ, то есть цара обсуждать дечу хенахь АллахӀ реза воцуш долу къамелаш, и хӀуманаш цара дуьйцучу хенахь. وكان الله بما يعملون محيطا, боху АллахӀ цара лелош долу хӀума хууш ву, أي يستترون من الناس خوفا وحياء, нахах дӀалечкъа уьш, кхоьруш, эхь хеташ, ولا يستحيون من الله, Делах эхь ца хета царна, وهو أحق بأن يستحيا منه, иза более достойный вара шех эхь хета, وأن يخاف من عقابه, шен бекхамах кхера, وهو جل وعلا معهم, АллахӀ цаьрца ву, لا يغيب عنه شيء من أمورهم ولا يفوت, церан цхьа а хӀуманах цхьа хӀума АллахӀана къайладовлуш ма дац, يسمع ما يدبرونه في الخفاء, цара кегош долу хӀума АллахӀа, и незаметно цара кегош долу хӀума хезаш ву, ويضمرونه في السر, шайн в тайне цара лачкъош долу хӀума АллахӀ хезаш ву, من رمي البريء, то есть и хӀумаш хӀун ду аьлча, и бехк боцчу стага цунна тӀе хӀума кхоллар, وشهادة الزور, пуьчаш тоьшалла дар, وتبرئة المجرم السارق, тӀаккха и преступник, хӀума лачкъийна верг и цӀанвар. ثم جاء دور الوعيد والتهديد, юха роль именно угроза кхуьссуш йолу, и агӀо еана боху. لأولئك المتآمرين على الأبرياء, ицу нахана, планаш хӀиттош болу нахана, цӀеначу нахана дуьхьал, المدافعين بالباطل. ТӀаккха харцонца عن صاحبهم السارق, харцонца шен накъостана хӀума лачкъийна волу, цунна и защищать веш болу. حيث يقول تعالى موبخا لهم, АллахӀа боху, царна дов деш, ТӀаккха и دور аьлла, цига دور аьлла, очередь аьлла мегар ду, то есть именно, хӀун дара хӀокху да. ТӀаккха ثم جاء دور الوعيد والتهديد, то есть именно дов деш йолу, угроза кхуьссуш йолу очередь, я агӀо еана аьлла мегар ду цига. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. Шу нах къийсаделла церан дуьхьа хӀокху дуьнен тӀехь. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة, уьш бахьана долуш, АллахӀца мила къийсалур ву къематдийнахь? أم من يكون عليهم وكيلا, я церан гӀуллакхе хьожуш верг мила хир ву? خطاب لقوم طعمة السارق. ХӀара иза ТӀуӀма бохуш волчунна нахе деш къамел ду хӀара боху. أي ها أنتم يا معشر القوم المحامين. ХӀай шу нах, хӀай нах, المحامين, лардеш берш, то есть шайн хӀума лардеш берш. دافعتم عن طعمة وأمثاله في الدنيا. И ТуӀма я цунах тера нах дуьхьа къийсало шу, ларбо аша уьш. من الخونة الظالمين, то есть ямарта зулам нах бу уьш. فمن يدافع عنهم في الآخرة إذا أخذهم الله بعقابه. Эхартахьа церах, уьш бахьана долуш, уьш защищать хьан бийр бу, АллахӀа уьш шен бекхамца хьалаьцча. أمن يكون عليهم وكيلا, я церан гӀуллакхе хьожуш верг мила хир ву, أي من يتولى الدفاع عنهم, то есть церан защита шена тӀе хьалаоцур ю. وينصرهم من بأس الله وعقابه, царна гӀо хьан дийр ду АллахӀан бекхамах. وإنه لوعيد شديد, чӀогӀа угроза ю хӀара. ترتجف له القلوب فزعا وخوفا, дегнаш дега а деш из-за страха. وكأن الآية تقول, аято бохуш санна, لنفرض أن هؤلاء, допустим, что хӀорш انتصروا في الدفاع عن صاحبهم في الدنيا. Допустим, хӀокхара гӀо ди толам баьккхи шен накъост дуьнен тӀехь ларварехь, толам баьккхи цара боху. وغرروا بالحاكم الذي يحكم بالظاهر. ТӀаккха и хьукам деш верг Ӏехаве а ви цара, тӀоххула долуш хӀуманца хьукам деш волу, дагахь дага а ма ца гӀай цунна. فماذا يكون صنيعهم يوم القيامة؟ Допустим, дуьнен тӀехь мукъа хили церан, къематдийнахь хӀун дийр ду цара? حين يقفون في محكمة العدل الإلهي, шаьш дӀахӀиттинчу хенахь, тӀаккха судехь дӀахӀиттинчу хенахь, АллахӀан справедливость шен чохь йолу, بين يدي أحكم الحاكمين, уггар массо а судьяшна судья волу, цунна хьалха дӀахӀиттинчу хенахь, الذي يعلم السر وأخفى, и ву иза кийрахь дерг хааш, и цул чӀогӀа скрытый дерг хааш. أحكم الحاكمين боху, хьукам дечарах уггар чӀогӀа дика нийса хьукам деш ву. ومن الذي يتوكل عنهم, царна, церан гӀуллакхе хьожур верг мила ву? لينجيهم ويخلصهم من عذاب الله, уьш кӀелхьарбахархьама Делан Ӏазапах. وقد شهدوا في الدنيا زورا وبهتانا, хӀокху дуьнен тӀехь пуьчаш боьттина цара. ТӀаккха тӀе кхечунна тӀе пуьчаш а кхоьллина цара, ليوقعوا البريء, тӀаккха бехк боцург кхоссархьама, балане, ويخلصوا المجرم, тӀаккха и бехке верг цӀанвархьама. وهذه الآية ينبغي أن يتدبرها, хӀара аятан ойла еза, كل محام وكل حاكم. Массо а, цхьаъ ларвеш волчо, адвокат веларе, мила веларе, وكل حاكم, каждый судьяно хӀара аят чӀогӀа лардан деза боху. ويضعها نصب عينيه, шен бӀаьргашна хьалха охьадилла деза цо иза, فإن الأمر خطير, хӀунда аьлча хӀара хӀума чӀогӀа важный ду, والناقد بصير، والناقد بصير, критик, иза гӀуллакхе хьош верг, со хьахетахь, АллахӀ ву кху цига, массо а гуш ву. وعند الله تجتمع الخصوم, къематдийнахь АллахӀ волчохь къийсалуш болу нах вовшахкхетар бу. ثم دعا تبارك وتعالى قوم طعمة إلى التوبة والإنابة. Цул тӀаьхьа АллахӀо кхайкхина и къам тоба даре. وطلب المغفرة لما اقترفوه من الذنب العظيم. ТӀаккха гечдар дехаре кхайкхина уьш шаьш дина долу хӀуманна бахьана долуш, то есть доккха ду цхьа латиниг. فقال سبحانه, АллахӀо боху: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه, мила валахь вониг динарг, шена зе динарг, ثم يستغفر الله, юха цул тӀаьхьа Деле гечдар дехарг, يجد الله غفورا رحيما, АллахӀ карор ву цунна гечдеш, къинхетам беш. أي ومن يعمل عملا قبيحا, мила валахь вон хӀума динарг, يسوء به غيره, кхечун зе деш, كاتهام إنسان بريء, например, цхьа цӀена стаг бехвеш, أو يظلم نفسه بارتكاب جريمة من الجرائم, я цхьа шена зе динарг, цхьа преступлени йина, كالسرقة وشهادة الزور، كالسرقة وشهادة الزور, например, хӀума лачкъорца я пуьчаш боттарца, ثم يتوب من ذنبه توبة صادقة, юха цул тӀаьхьа цо тоба до цо шен къинах баккъал долу, нийса долу тоба, يجد ربه عظيم المغفرة, АллахӀ карор ву цунна къинхетам, гечдар доккха долуш, واسع الرحمة, къинхетам боккха болуш. ثم زاد تعالى في التوضيح والبيان فقال تقدست أسماؤه. АллахӀо цул тӀаьхьа кхин сов ваьлла иза кхетам баларехьа, насчёт этого, цо боху шен цӀераш сийлахь хилларг ву иза: ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه. Мила валахь къа латинарг, шена латийна цо иза. وكان الله عليما حكيما, АллахӀ бакъалла массо а хууш, хьикмате ву. أي ومن يفعل جريمة من الجرائم, цхьа преступлени йинарг мила валахь, أو ذنبا من الذنوب, я къа латинарг, فإنما يعود ضرر ذلك على نفسه. Иза хӀуманна зе цуьнан шена тӀе догӀур долуш ду. ولا يضر غيره, кхечун зе дийр дац цо. إذ كل نفس مرهونة بعملها, хӀунда аьлча массо а адам тасаделла ду шен Ӏамалца. ولا تزر وازرة وزر أخرى, цхьа къа дӀагӀочо кхечун къа дӀагӀур ма дац. والله تعالى عليم بأعمال العباد. АллахӀ шен лайшна Ӏамалш йовзуш ву, حكيم في تشريعه وتدبيره, шен закон арадаккха хьикмате ву. ثم زاد تعالى في الوعيد والتهديد, АллахӀо цул тӀаьхьа кхин угроза елла хӀокхахь, لمن يتهم الناس بالبهتان, нах обвинять беш волчунна тӀе пуьчаш буттуш. والباطل، فقال سبحانه. Пуьчанца, так, муха дара хӀокхахь, بالبهتان والباطل, то есть тӀе пуьчаш обвинять беш, тӀе пуьчаш боттарца, пуьчанца, галмел даьлла хӀуманца боху, فقال سبحانه, АллахӀо боху, хӀун боху юхурокехь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.